Biag ti tao. Naimbag nga oras iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jena Almoite Drama. Kabarbaro manen a pakasaritaan wenno episode ti inkay mangngegan ita ditoy drama a Biag ti Tao. Ngem sakbay ti amin, makablaawan man pay dagiti sumaganad, da Rosita Espiritu, kablaawanna ti kabsatna idiay Canada ni Jesusito Javier from Zambales. Shout out met ken ni Alexis Hayes Kia Passion, ken Passion Family from Basao, Gattaran, Cagayan. Hello met ken ni Kimberly K Tamayo dita Santa Monica, Bawang, La Union. Ket ita intay ngaruden denggen ti episode 407 ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Ala, sumrektan, Josie. Ditoy ti boarding house ko. Ditoy gayam. Pasensiakan a. Saan a nalawa. Ken adda aminen ditoy. Paglutuan, lababo, CR, ken pagturogan. Talaga a kasta, ta nangina ti abang ditoy siudad. Mayat ketdi ditoyen a, ta bukodmo amin. Wen ngarud, ken agmaymaysaak met. Talaga kadi nga awan pay asawam, Mike? Amangan no ilimlimedmo laeng ti kaaddat asawam. Baroak pay, Josie. Inaremka ngarud aya no adda naasawak? Sika ti kaunaan a GF ko. Ha? Adda idi inaremko, ngem dinak met inaklon. Sika laeng ti nangaklon kaniak. Isu nga agyamanak unay kenka, Josie. Kastoy gayam ti rikna ti adda mangay-ayat. Nakaragragsak. Ania ngay ti aramidek ditoy? Awan a. Agtalinaedka laeng ditoy boarding house ko. Panawanka iti agsapa no mapanak agtrabaho. Sangpetankanto manen iti malem. Ala ngarud, sika ti makaammo, Mike. Ngem, asikasuentanto ti panagkasarta, Josie. Ta kayatkan nga ikallaysa. Uray saan a bongga a kasar. Basta agbalin a legal ti panagdennata. Dimo pay la panunoten dayta. Dumtengto latta dayta. Saan pay nga ita. Agurnongka pay. Adda met insangpetmo a babai, Mike, barok. Asino daydiay? Nobiam? Wen, Nana Marta. Pasensia no diak naipakada. Ta narabiankami ngamin a simmangpet idi kalman. Ket agnaeden dita dagusmo? Wen, Nana. Uray nayon-ayo ta abangko a no kua. Ta adda met inkaduak nga agnaed iti boarding house ko. Ay, saan. Diak agpanayon. No mano ti abangmo, isu lattan. Ta ammok met ti rigatmo nga agtrabtrabaho, barok. Agyamanak ngarud a no kasta, Nana. Ket agtrabtrabaho kadi ti nobiam? Ania trabahona ngay? Awan pay trabahona, Nana. Isu nga agtalinaed pay iti boarding house ko. Ala ket wen a, naimbag la a paraluto iti kanem ken paralaba iti kawesmo. Umayka manganen, Mike. Dikan rummuar a mapan mangan, ta inlak-amka iti balonko. Saanen, madam. Kababain. Aniaka kadi? Umayka ketdin, ta inlak-amka kunak met. Kasla dika pay la nairuam kaniak. Makabulanmon nga agpapaay ditoy groseriak. Ngem mabainka pay laeng. Madam. Alan, umaykan. Isu pay a gatangem ti kanem. Mike, di met awan pay nobiam? Addan, madam. Nabiitkami pay a nagayan-ayat. Ania? Kunam, dika pay makinobia. Kunam, awan pay iti panunotmo ti mangasawa. Ulbodka met gayam, Mike. Biglaan met ngarud ti kaaddan nobiak, ma'am. Ay, ala, agawaam ngarud dita. Isimpamon dagiti nangananta, ta agtrabahokan. Bay-amon dayta palpapalpa. Agtrabahokan, ta sayang ti oras. Oh. Ay, apay a kasla agpupudotkayo, Mama? Daydiay a Mike, pagpungpungtotennak. Ha? Apay ni Mike, Mama? Basta, adda gingginadna nga aggunggunay, makapasuron. Ket ibagayo kenkuana, a. Ibagbagak met ngem awan dengdenggenna, makapasuron. No dinakay denggen, di sukatanyon. Mangalakayon iti sabali a trabahadoryo idiay grocery. Narigat ti agsapul iti trabahador. Anusak latta ni Mike nga uray adda gingginadna. Kasuronko la no dadduma, ta awan mataktakderanna a saona no kua. Ha? Apay aya, Mama? Awan. Baybay-amon daydiay. Maistresak laeng a mangistoria. Isu a bay-amon. Madili ti sueldom ita, Mike. Ta ni, diak pay naka-withdraw iti ipasueldok kenka. Ha? Sa pay due date-en ti abangko, madam. Ken naibusen ti abastomi ti nobiak. Apay ngamin a sika lattan ti namnamaenna a mangipaay kadagita? No talaga met la nga ay-ayatennaka diay nobiam, tulongannaka. Agtrabaho met a. Apay, agsinsenyorita laeng idiay boarding house mo? Awan pay ngamin nastrekanna a trabaho, madam. Ay na, Mike, praktikalen ti panagbiag ita. Pagananom ti babai no dinaka matulongan. Ti kitaem iti maysa a babai ket tay matulongannaka. Madam. Sabagay, saankayo pay a nagkasar. Adu pay ti gundawaymo nga agpanunot, Mike. Kitaem man diay kumarek nga inasawa ti ub-ubing nga adayo ngem isu. Ket nagmayaten ti biag diay lalaki. Ha? Wen, pudno. Bakbaket nga amang diay kumarek ngem diay asawana. Ngem nalaing diay lalaki. Inusarna ti panunotna. Saan a diay pusona ti sinurotna. Diay panunotna. Isu a sika, Mike, dika agdardarasudos a mangasawa. Uray man ubing ken napintas ti asawam no dinaka met matulongan. Kitaem tay babai a mayaonnaka iti kinarigat iti panagbiag. Agpraktikalka, Mike. Madam. Uray siak met a, no bilang adda ubing nga agarem kaniak, ay, ikkak iti napintas a panagbiagna. No ania ti kukuak, kukuananto met. Igatangak iti luganna, di uray agsenyoritonto laeng, ket awan problema kaniak. Ha? Ala, agawidkan. Inton bigaten ti panagsueldom, Mike. Ha? Apay a nakaiddaka, Josie? Madi kadi ti bagbagim? Ay, wen ngarud, Mike. Awan gaganaygayak. Aglaladutak. Ken makabakbakuarak. Ania? Ni, apayen ngay? Wenno, masikogkan? Ha? Ay, diak man ammo. Diak ngaminen nagbinulan idi last month. Ti nasayaat, agpakitaka iti doktor. Ammuenta no talaga a masikogkan. Kuyogenka. Ket kasanon ti trabahom? Diak pay la sumrek a. Awagak ti bossko ta agpakadaak. Sige, makaammoka. Bye. Mama, rummuarakon. Innak agtrabaho. Mama, apay a nakamisuotkayo? Madin sa ti aldawyo a. Masuronak. Basta aglangan lattan no kayatna daydiay a Mike. Ha? Isu kadi diay immawag, Mama? Wen, kuyogenna kano diay ka-live-in-na a mapan agpa-check-up. Madi kano ti bagbagina. Ay, daydiay ket a babain ti un-unaennan. Insukatnan ti trabahona iti daydiay a babai. Mama, pagrebbenganna ti mangkuyog iti nobiana. Emergency ngarud. Isu nga aw-awatenyo koma lattan. Masuronak, ta pabigla-bigla met ngamin ti panagpakadana. Dina isakbay. Emergency ngarud, Mama. Nagrigat la ngaruden ti panagbiagna. Ngem nangala pay la iti pakpakanenna. Ha? Sige, ta agrubbuatak metten. Talaga a masikogkan, Josie. Wen ngarud, diak koma pay kayat ti agsikog, ngem adda metten. Rumbeng la nga agragsakka. Pagyamananta ti kaaddanton ti anakta. Ta bendision dayta. Wen a. Ala, agawidta ngaruden. Ken ania ti kayatmo a kanen? Ania ti pakapangpanganam? Ta dumagasta. Awan met. Makabakbakuarak latta. Napait ti panagramanko, Mike. Ala, kasta talaga. Aganuska wen. Malampasamto met laeng dayta. Sorry, madam. Naladawak bassit. Ta inasikasok pay ngamin ti nobiak. Kasta la a kanayonen, Mike. Manipud addan nobiam, kanayonkan a maladaw a sumrek. Pasaray-aglanganka payen. Aginaw ngamin ti nobiak, ma'am. Ket medio marigatan. Pasensiakayo la koman. Narigat gayam ti aginaw. Ita, mariknamon ti rigat ti adda asawana. Nagdarasudoska ngamin, Mike. Agpakalaingka ngamin a mangasawa. Ket awan met pagkaritmo. Apay, adda pangbiagmo iti agbalin nga anakmo? Ikarigatak ti agtrabaho para iti pamiliak, ma'am. Dimo ngamin us-usaren ti panunotmo, Mike. No baknang koma ngamin ti pinilim, uray baket ditan a, basta baknang, mabiagnaka nga uray dika agtrabaho. Saan a maymaysa ti aldaw, madam. Patiek a dumtengto met ti kanito a pumintas ti biagmi. Ay, awan lat ammokon, Mike. Imposible a mapasamak dayta. Awan met nagadalam. Kasano koma a bumaknangka? Malaksid a no baknang ti asawam, mabalbalin pay. Lalaki ti impasngaymo, Josie. Nagtael nga ubing. Wen ngarud. Ay, nagrigat a talaga ti aganak. Mandiakon, Mike. Ay, agimbagak koman ta kayatkon ti agtrabaho. Bantayam lattan ti anakta, ta siakon ti agtrabaho. Diak met itulok nga agbisinkayo iti dennak, a. Nagbassit ti sueldom. Pasaray ma-delay pay. Isu a masapul nga agtrabahoak met. Asino ngarud ti mangbantay iti anakta ngay no agtrabahoka? Makaammo ditan, a. Basta kayatko ti agtrabaho. Ken wen gayam, agawidtan idiay lugaryo. Ta tulagentayon ti kasarta. Uray simple la a kasar. Intonto, agurnongta pay. Kurang ti kuartata. Madiskitaran ti kuarta, Josie. Basta agawidta idiay lugaryo. Tapno makapasiarak man met idiay, ken maam-ammok dagiti dadakkelmo. Wento, saan pay nga ita, Mike. Apay, asino diay kanayon a kasarita ti nobiam no kasdiay nga awanka ditoy boarding house-yo, Mike? Kanayonmo kadi nga awagan? Ha? Ne, saan met, nana. Sumanangit pay ti anakyo no kua. Ta diay met la cellphone-na ti as-asikasuennan. Adda a kanayon kasarsaritana iti cellphone. Amangan no dagiti kakabagianna, nana. Ngata? Pasensiakan, Mike. Awan koma ti karbengak a makibiang kadakayo ngem paliiwem diay nobiam. Adda ngamin nangngegko idi makin-innawag. Diak la kayat ti agsao. Kayatko a sika a mismo ti makaduktal iti dayta. Ha? Josie, mabisin sa toy anakta. Ha? Ne, awan met ni Josie ditoy iddami. Napan ngata immisbo? Josie! Addaka dita CR? Awan met ti sumungbat. Umaykan, anakko, ha? Urayenta ni Mamim. Ala, isunan. Adda nariknak a simmardeng a lugan idi parbangon. Ngem diak ammo no ania a lugan. Idi kuan, nangngegko a naglukat ti gate-tayo. Amangan no ni Josie daydiay rimmuar. Ania? Oh, kasano ngata daytoyen? Sa pay breastfeeding ti anakmi. Awan gatasna. Napanannan ngay. Mala, inka biit igatangan iti gatas ti anakmon, ken gumatangka metten iti bottle-na. Aw-awirek pay laeng. Ala man ngarud, nana. Ta ni, kaasi met ti anakmi. Itay pay a sumanangit. Diak ngamin makontak ti cellphone ni Josie. Dinak rip-replyan. Naladawka manen. Kasta la a kanayonen ti aramidmo, Mike. Pasensiakayon, madam. Sinukatak pay ngamin ti anakko. Sakonto imbati iti landlady, ta awan mangaw-awir. Apay, diay inana ngay? Awanen, madam. Pinanawandakamin. Ania? Diak ammo. No apay a pimmanaw, madam. Awan met nagapaanmi. Basta kellaat latta a pimmanaw. Ania? Ay, no awan mangaw-awir iti anakmo, ikuyogmo ditoy, ta siak ti mangaw-awir. Ah? Ay, nakababain met, madam. Dika agbabain kunak la ngaruden. Aw-awirek ken ikkak pay iti gatasna. Libre. Ha? Sigurado nga agpatangdan diay landladym nga agaw-awir. Isu pay ti panangdanmo. Saan met ketdi nga agdawdawat iti tangdan, madam. Ngem mabainak met. Isu nga ikkak latta. Isu ngarud a kunak, siak lattan ti mangaw-awir. Alaem ditoyen inton bigat, Mike. Adda ita. Napaturogkon ti anakko. Nakakaasi met ti anakko. Pinanawan ti inana. Sadino ngata ti ayanna itan? Apay a basta pinanawannakami iti anakna? Ania ti nagbasolak kenkuana? Josie, agsublika koman kadakami iti anakta. Ikuyogmo ti anakmo a mangsapul iti nobiam. Amangan no marigatanka, Mike. Ibatimon ti ubing ta aw-awirek. Ala man ngarud, nana. Saanak pay ngamin a sigurado no masarakak ti balayda. Damok ngamin ti mapan idiay lugarda. Ala, siakon ti makaammo iti anakmo, baro. Naimbag nga orasyo, Manong. Mabalin ti agdamag? Ania daydiay? Ditoy kadi ti balay da Josie? Ditoy ngamin ti intudo ti kaarrubayo. Apay ti asawak? Ha? Asawa? No kasta, adda asawa ni Josie? Wen, ket adda uppat nga annakmi. Ania't masapulmo kenkuana? Ah? Ay, kua, kayatko koma a makasarita. Adda la damagek kenkuana. Sika kadi tay ur-urayenna a mangitulod iti orderna? Ha? Wen, Manong. Ala, mabiit laeng ngarud ta, abak. Josie! Honey! Addan ti ur-urayem. Honey! Oh, anian? Nagkas-ang metten daytoy a naammoak. Nagsakit. Pakawanennak, Mike, no nagilimedak kenka. Planok idin a sinaan ti asawak, ngem nakonsensiaak. Diak kabaelan a panawan dagiti uppat nga annakko. Ket ti anakta, dika kadi maasian kenkuana? Pasensiakan, Mike. Ngem sikan ti pangitalkak iti anakta. Dimo koma baybay-an. Apay a naaramidmo ti kastoy, Josie? Apay? Ala, pumanawkan. Ta amangan no makadlaw ti asawak. Agawidkan, Mike. Ket maudi koman daytoy a panagkitata. No kayatennak, Mike, siak ti makaammo a mangsuporta iti anakmo. Ha? Madam? Ammok a pakaibabaan ti dayawko daytoy. Ngem maymayaten no maammoam ti pudno a marikriknak. Agayatak kenka, idi pay laeng. Ha? No kayatennak, agkasartan, ket agbalin a nanam-ay ti panagbiagyo iti anakmo iti sidongko. Madam. Iti kastoy a situasionmi iti anakko, kasla kayatkon a gammatan ti ididiayan ni Madam. Ngem, saan. Diak kayat a makidennaak kenkuana gapu laeng iti kuarta. Ta amangan no saanakto met la nga agbalin a naragsak. No paayak ni Madam, sigurado a guraennak ket pagpupudotannakto manen. Isu a nasaysayaat la a pumanawakon idiay. Mangpanunotak laengen iti sabali a pamuspusan. Tapno makateggedak a diak mabaybay-an ti anakko, agawidak laengen idiay probinsiami. Balot! Chicharon! Gumatangkayo! Balot! Gumatangak man! Ha? Mabigbigko daydiay, ha? Nanette! Sika kadin dayta? Ha? Ala! Sika met gayam dayta, Mike! Ala! Asino dayta ubbam nga ubing? Anakmo? Wen, Nanette. Awan ngamin mangaw-awir. Isu nga ikuykuyogko nga aglako. Ala, kasta aya? Apay, ayan ti inana aya? Awanen. Nagsinakami, Nanette. Atiddog a salaysayen. Ay, ala, itugawmo man pay ngarud. Aginanaka pay ta ne, aglingling-etkan. Pati ta anakmo, aglingling-eten. Ala man ngarud, ta ne, medyo adayo ti pinagnak. Mabiit laeng ha. Yalaanka iti danum. No kasta, agpadata ngarud iti sitwasion. Single dad ka. Single mamak met. Ayan ngay met ti ama ti anakmo? Nabayagen a sininaak. Ta linokonak met. Imbagana a baro ngem saan met gayam. Ania? Kasla diak namnamaen a makitak manen ti first love ko idi high school-ak, a. Ah? Ala ni daytoy. Ti la malaglagipna. Saan man. Agpayso met a sika ti first love ko, Nanette. Ken uray sika met. Saan? Sabagay met ketdi, a. Inton maminsan man ketdi, agkukuyogtayo kadagiti annakta, ta intayo agpasiar, Nanette. Ah? Ay, ket wen, a. Dayta la gayam. Nanette, kumusta ngay ti bakbak kenka? Adda kadi met la namnamak kenka? Siguradoka a kayatnak latta, Mike? Addan anakko. Ket adda metten anakko, a. Agpadata laeng, Nanette. Mike. Nanette, ay-ayatenka pay la nga agingga ita. I love you too, Mike. Agpadata iti marikrikna. Oh, agyamanak. Pinaregsaknak iti kasta unay, Nanette. Panagkunak, data a talaga ti naikari para iti tunggal maysa. Ta uray adu napasamak ti nagdaldalananta, ngem nagsabat latta ti dalanta. Wen ngarud, Mike. Ngem maaklonmo kadi met laeng ti anakko? Ta no siak, nakasaganaak a mangipateg iti anakmo kas pudno nga anakko. Kastaak met iti anakmo, Nanette. Nakasaganaak a mangibilang kenkuana kas pudno nga anakko. Agkasarta koman. Ha? Siguradoka? Iti amin a puso ken kararuak, nakasaganaakon a mangikasar kenka, Nanette. Nanette, baket? Bariaam daytoy iti 50. Ta isupotko ti in-take out da a makan. O sige, Mike, lakay. Ay wen, ayan dagiti annakta? Addada idiay salas. Agbuybuyada iti TV. Okay ngarud. Adtoyen ti bariayo. Adtoy met ti ginatangyo, madam. Sir. Ne, agsangpeten dagiti drivers, lakay. Umayda manen mangan ditoy karinderiatan. Wen, baket. Ala, dalusakon ti lamisaan a pangananda. Tulongankan. Ay na, talaga a napigsa daytoy a karinderiata ditoy sango ti balayta, a. Wen ngarud, baket. Ikararagta iti Dios a Namarsua. Ta bendisionanna pay daytoy a negosiota. Tapno mapapintasta pay toy pakananta. Ket lumawa pay, baket. Wen a, lakay. Dakkel ti kaasi ti Dios. Ket ammona dagiti kasapulanta. Isu a patiek a dinatayo baybay-an kadagiti annakta. No agtalekka iti Dios a Namarsua ket agaramidka iti pagayatanna, saranayennaka ket dinaka baybay-an, ken ipaayna amin a kasapulam. Ala, gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Insurat ti gayyemyo, Jenna Almoite. Isagsagot met laeng kadakayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa.